Či lŭk anai hă lĕn. Či lŭk anai hă lĕn. Hăng ia ñu anai hăng, ia hăng mơ̆. Anai hăng anai, ia hăng mơ̆. Tai ñu. Kông hăng. Anai yơh, ăm rai lah, anai yơh. Mă anai dih kơ anai lah, anai, kơ kring kơ lah. Ih ƀơ̆ng tơ anai, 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 kai, kai bươn, anai. Ƀơ̆ng dih. Yă, kŏk ñu anai, anai ñu anai. Anai, suat đĭ, suat đĭ anai, anai ñu anai. Dŏ đĭ jang. One eat, you know? Hăng, hăng, hăng. Ngăn nŭk ñăm anai. Ih ƀơ̆ng jang kăn ƀe kăn tăp yơh. Yơh đuaĭ. Ƀu lah. Nô, yă. Mă mơ̆n ñu lah. Mình lóng tơ đuaĭ ôh mĕ. Ôh anai. Yô, mĕ ñu ƀơ̆ng anai. Mĕ pơsan anai kơ kăp anai. Ră, ră. Anai kơ mĕ reng. What you did in this box? I got fine. Ƀu đang nang, mơ̆ng anai kuai, ƀu đang nang. Kuai ôh, anai. I got pơ anai ngă añăm. Đủ thứ ñu añăm anai. One, two, one, two, what? Rơlê anai nè. Rơlê. Dê hŏng, rơlê hŏng. Gih lĕ, gih lĕ pơmă gih. Lĕ anai ngă pơpŏk anai đĕ. Ta ngă kơ ñu anai, ƀơ̆ng ngă anai. Gih ngă bui, gih anai, ur bui. Đây, thịt này. Thịt bò, thịt heo, thịt lợn, thịt gà. Có hết luôn này. Good job. Hôm nay chủ nhật, nghỉ nè, ăn thịt thôi. Ăn rau rau này. Để rau sống. Rau, rau chết nè. Rau sống hơn, rau chết. Rau nuôi. Đây là beautiful girl này. Rau nuôi đây. Em ơi! Chào đi, chào mọi người đi, em yêu. Này, em có người yêu chưa? Nên là Em ơi, em có người yêu chưa? Em có người yêu chưa? Ăn nè. Hả? Ăn gì á? Ăn thịt. Thịt à? Ôi trời ơi, xinh thế này ăn thịt nhiều thế. Ăn vừa thôi. Thôi, mình thèm mà, mình ăn chứ. Ôi trời ơi, ăn nhiều quá là lại không có người yêu là ế nữa. Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Hả? Năm nay bao nhiêu tuổi rồi? 18 tuổi. Ôi, 18 tuổi là chắc là nhiều người yêu lắm nhỉ? Ừ. Bà đạp, bà đạp. Nhiều trai, nhiều người yêu. Ừ, xinh gái này thiếu gì. Như vậy chứ. Good job. Xinh gái này mà thiếu gì người yêu đúng không? Ừ. Người yêu của anh mà là Người yêu của anh mà. Đây mọi người, nhiều người lắm nè. Người yêu của anh mà. Đang ăn thịt nha mọi người nè. Đây. Hôm qua là hả, bông đưa, sao bị mưn cái ong đó nè. Sao mình? Thử hả? Vừa nướng vừa ăn luôn. Đây, nhiều lắm nè. Ê, ih, đi jek ba ni, sa mơ̆n ba ni, nŏ hiam mơ̆n. Ih, đi gram ni jek, koi ni. Đây, nhiều thịt này, thịt gà đây. Thịt bò, thịt gà. Có hết. Đây, đây, đây. Đây, đây. Ơ, ču ča. Ơ, ču ča. Ơ, anŭn lah, arăng lah. Người ở nhà đâu? Người ở ngoài không? Yơh, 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 năm lah hả? Năm vườn gơ̆ hŏ mơ̆ng huă, čơ đơi, năm mơ̆ng huă. Yơh, năm lah hả? Thịt ba chi. Thịt ba chi. Thâo năm tah. Cái đầu á. Ăn cái đầu như này. Ăn cái đầu hăng pla. Ăn cái đầu là bơh bleh như. Mă grê nó đi thôi, băng á. Băng á. Băng đi, là băng á. Ai theo ơn, chè gai, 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 mớn, ai theo. Pă đơn, heo. Nhắm cái này. Pơñok. Kang tơdah arăng ñok. Tŏ hĕ? Tŏ anai lĕ, bŏng lah. Bê, nó ngui vườn hạt thao, cái cặp cặp bạt heo. Ngui villa. Bê, hŏ, bê, bê, đó. Anai kơ ih ƀơ̆ng, ƀơ̆ng. Kơ anai ngă anai hă? Mơ̆ng ƀơ̆ng. Ƀôh, kơ anai pŏk blơi čăt, tam tam blơi. Mơ̆ng tam blơi anai. Tam blơi mơ̆ng 7 mông. Kơ anai blơi anai 10 mông. Iya. Iya, kăp kŏ, meh kăp blơi. Kơ ƀar kŏ anŭn ƀơ̆ng tơi mơ̆ng lai ƀuh mơtăp. Yah, lơi mơnăn. Ƀar ƀơ̆ng tơi, tơi. Kơ mă brơi đi, hŏng mă phải hŏng ƀơ̆ng anai. Anai, măm ñu pơ anai, mơ̆n. Lĕ. Ñu dŏ mlăm hiu kơ đê hă. Tơ anai mĕ anai răk hă. Anai, anai mă bruă ăn bak lĕ, mă aja, mă aja anai răk mă kĕ pui. Bak lĕ tơ anai hŏng đê. Wow. Mai, tết thiêng yơh mai anai. Ê, lĕ, sương, yap lŏm ơi, reh anai. Yap lŏm reh anai, lĕ, sương. Ê, lĕ, klĕ, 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 anai. Yap tơma, lĕ, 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 Hello, beautiful girl. What? Hi. Hi. Hoa hậu, này, hoa hậu Canada 2020. Kơ mi kơ jak, jak nao, bơk lai, nao, bơk lai, ong mata anai, anai, tui, hă. Tui, hă. Tui, hă. Ê, tui, nao, tui Việt Nam, ơi. Kơ anŭn ngă anŭn. Ê, blư̆ anŭn, ê, tĭt, ê, tĭt, anŭn rai, găm blư̆, kơ anŭn tĭt, ê, tĭt, anŭn rai, anŭn. Anŭn ê, anŭn, ăm rŏ, ăm ñu mua. Ăm aga. Gơ̆ đăk, ê, anŭn, ê, gơ̆, anŭn, ê, blư̆, gơ̆, anŭn, gơ̆, blư̆, anŭn. Ñu nao rŏh adâo hă, mơ̆ hmâo lĕ. Ñu rŏh adâo hă. Mă medium hă. Mă medium, mă medium hă.